Matthew sut Kipana Thupha bung 21. Jesu loupi tah a Jerusalem a alut. Chang 1. Chuin Jerusalem ahung nai uva, Olive mol a Bethphage agei tah un, Jesun aseijuite mi ni asolin ajah lhon a. Chang 2. Namasang jon lhon a khosunga khun lut lhon inlang, sangan anou toh kihen namu pai jen lhon ding ahi. Hichu sut lhon inlang kahenga hin kai lhon in. Chang 3. Mi khat tou ikhat sei aumle, Pakaiyin hiche teni hi manna nom anei e, ti lhon le chun, aman nahin sol pai jing ding ahi. Chang 4. Themgao kama kisei thu. Chang 5. Nanghon Zion chanu jah a, ven, nalengpa lungnem tah in sangan chunga, sangan nou chunga atouvin nahenga ahung e, tin seijun, ti chu guilhunna dinga chuti ahitai, ati. Chang 6. Chutichun aseijui teni chu ache lhonin, Jesun asei bangbang chun abol lhonin. Chang 7. Sangan le sangan nou ahin puijun, achunga apon aphauvin, achunga chun Jesu atouve. Chang 8. Chuin mipi lah a atamjon lamdunga apon u aphauvin, adangsen theuboh alhamun lamdunga aphauvin ahi. Chang 9. Chule mipi amasang lama che chengse le anungjui chengse chun, Hosanna, David chapa, Pakai mina hungpa chu anunnom e, chungnung pena Hosanna, atiuvin, asam asamun ahi. Chang 10. Chuin Jerusalem khopi sung alut phat un, hiche hi koi ham, tin akho pumpin akilosoh jengun ahi. 11. Chuin mipi chun adonbut un, hiche hi Galilee gam Nazareth khoa kon themgao Jesu ahi, atiuvin ahi. Jesun houin asuhtheng. 12. Chuin Jesu houin a alutnin, houin sunga thil joh ho le thil cho ho abonchan anodoh in, chule sumlheng ho dokhang le vakhu joh ho touna chu alekhup peh in ajah uva. 13. Ka in chu taona in kiti ding ahi, tin akisun e. Ahin nanghon gucha michom kokhuh in nasem tauve, ati. 14. Chuin houin a chun mitcho le elbai ho ahungun, aman amaho chu aboldamin ahi. 15. Ahin thempu pipu ho le danthu sun hon athilbol kidang le houin a chapang hon, Hosanna, David chapa, tia asap chu amuvin, alungphamo lheh jeng tauvin ajah a. 16. Hitiho hin ipi aseiyu najah na em? Atiuvin ahi. Jesun, kajanai, naosen le chapang noi nilai kamin jong vahchoina nachamkimsah tai, ti chu nasimdoh lou ham? Ati. 17. Chutichun aman amaho chu adalhan, khopia konin apotdoh in, Bethany a achen, chua chun ageh tai. Jesun theichang phung agaosap. 18. Chuin jingkah in khopi lam ajot kit in agil akel tan ahi. 19. Chuin aman lamkenga theichang phung khat amun, aphunga achen ahile ana tailou imacha aga amu aumpoi. Chuin aman, imatih chanin naga ga kit tahih hen, atin ahile, chupet tah chun theichang phung chu agoh pai jeng tai. 20. Hichu aseijuiten amu phat un, alungdong jengun, i atile, theichang phung chu goh pai jeng ahitante, atiuvin ahi. 21. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, keiman tahbeh a kaseipeh nahiuve, nanghon gingchalal louhela tahsan nanei uleh, hiche theichang phung hitia bolseh hilouvin, hiche mol jong hi hikoma konin kichondoh inlang, twikhanglen a kilelut tan, ti jongleu chun hithei ding ahi. Chule tahsan tah a taona a nathum chan u chu aboncha namusoh dingu ahi, ati. Jesu thaneina min adoh. 23. Chujouvin houin a alutna thu ahil petnin, thempu pipu ho le miho upa ho ahenga ahungun, ipi thuneina a hitiho hi nabol ham? Koin hiche thuneina hi napeh ham? atiuvin ahi. 24. Jesun adonbut in, Ken jong nangho thu khat dong inge kate, hiche naseiju le ken jong ipi thuneina hicheng kabol ahi, seipeh nauvinge. 25. John baptize bol chu hoiya kon ham? Vana kon ham, mihema kon ham? ati. 26. Chuin amaho akingaito uvin, Vana kon ahi tileu henla, mi jousen John chu themgao ahi, ti angaito jeh u chun mipi ikichauvin ahi, akitiuvin ahi. 27. Chutichun amahon Jesu adonbut in, Kahepouve, atitauvin ahi. Aman jong amaho jah a, Chutile ipi thuneiya hicheng kabol keiman jong seipeh deh pouvinge, ati. Chapa ni thulem. 28. Ahivangin iti nangaito uvem? Mi koiham khat in chapa ni aneijin, ama khat henga achen, ajah a, Chapa, tunin lengpi leiya konin lang na gatongin, ati. Aman, Kanompoi, cheponge, tin adonbut in, ahivangin khonungin alung aheijin achetan ahi. 30. Chuin khatjoh henga achen, ajah a, chutobangma chun agaseiyin ahi. Aman, Pa, chenange, tin adonbut in, chela achetapon ahi. Hiteni chu koijoh chu apa lunga chon ham? atile amahon, Amasajoh chu, atiuvin ahi. Chuin Jesun ajah uva, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho sanga kaidong ho le noti ho Pathen gamsunga lut masajo ding ahiuve. 32. Ijeh inem itile John chu chonphatna lampia naheng uva ahungin, nanghon la nana tahsan pouve. Kaidong ho le noti hon bou ana tahsan uvin ahi. Nangho vangin chuche namu jong chu natahsan theina dingun, khonungin nalung naheichom deh pouvin ahi. Lengpi lei le aleilhou ho thulem. 33. Thulem chomkhat jong ngaikit un. Mi khat inneipu ahin, lengpi lei abolin, palin aum kimvelin, lengpi ga chilhahna pum alaijin, insang asan, chuin aleilhou ho khutna apedoh in, mi gamdanga achemang tai. 34. Chuin aga phat anaijin, atheiga la dingin aleilhou ho henga asohte asoltan ahi. 35. Ahin aleilhou ho chun ana manun, khat avouvin, khat athatnun, athumna pa songin asepun ahi. 36. Asohte dang amasa ho sanga tamjo asol kitnin ahile, amahon angaina bepin ana bolun ahi. 37. Akhonna in aman, Kachapa hi ana jadom unte, atin, achapa aheng uva asoltai. 38. Ahinla lengpi leilhou hon achapa chu amu phat un, amaho le amaho akihouvun, Ama hi agoulou dinga ahi, hungun that u hitin, agoulou ding eiho chang u hite, akitiuvin ahi. 39. Chuin ama chu amanun, lengpi lei polama akaidoh un, athat tauvin ahi. 40. Hijeh chun lengpi lei neipa chu ahung teng, chuche aleilhou ho chu ilon tem, ati. 41. Aman ajah a, Chuche migilou ho chu aman engsanin sugam intin, aga phatseh a atheiga apeh ding leilhou dang khutna alengpi lei chu pedoh tante, atiuvin ahi. 42. Jesun ajah uva, Insa hon adeimo uva apai u song chu aninga songpi penin apang tai. Hiche hi Pakaiya kon ahi, chule imitmu uvin akidange, ti Pathen lekhabua thu hi nasimdoh khah lou ham? 43. Hiche jeh a chu keiman nangho jah a kasei ahi, nangho a kona Pathen gam kilamanga agadohsah namdang mite kipe ding ahi. 44. Koi hijongle hiche song chunga lhua chu ahalhala chip ding ahi. Chule koi hile achunga Chuche song chua leivui banga kithejal ding ahi, ati. 45. Chuin thempu pipui ho le Pharisee hon hiche athulem sei chu ajah phat un, amaho chunga thusei ahi chu ahedoh tauvin ahi. 46. Chuin ama chu mat dingin agouvin, ahivangin themgao ahi, tia angaito jeh un mipi chu akichauvin ahi. Pathen in angailhah jouse phattheina boh cheh tauhen.